Merhaba arkadaşlar, konuya geçmeden önce yeni açılan kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı sizden rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, konuya giriş yapacak olursak bugünkü konumuz horlama ve nasıl tedavi edilebileceği hakkında olacak. Horlama günümüzün en önemli sorunlarından biri olmaktadır. Özellikle hem horlayan kişiyi hem de aynı ortamda bulunanları olumsuz etkileyen bu sorun, evliliklerde partnerlerin birbirinden soğumasına bile yol açmaktadır. Bu nedenle, horlama nasıl tedavi edilir soruları internet ortamında da çoğalmaktadır. Peki horlama nedir? Neden olur? Horlama, aslında solunum sisteminden geçen havanın, geçtiği yerlerdeki dokuları titretmesine ve bu nedenle oluşan sese denmektedir. Gündelik hayatta da oluşan bu titreşimler, gece boğazın değişen yapısından dolayı daha fazla ses çıkarmaktadır. Çünkü uyku esnasında boğazın arka bölümünde bulunan kaslar gevşer ve bu bölgenin daralmasına neden olur. Böylece hava giriş ve çıkışında da titreşim daha fazla olur. Ayrıca, horlama nedeniyle nefes alıp vermede oluşan daha fazla güç harcanması, ertesi güne yorgun başlamaya da neden olmaktadır. Horlamanın tıbbi tedavisi var mıdır? Uyku kalitesini düşüren ve ertesi güne daha halsiz başlanmasına neden olan horlamanın çeşitli tıbbi tedavi yöntemleri bulunmaktadır. Bunlar şu şekildedir. 1. Sürekli pozitif hava yolu basıncı, bu yöntemde başucuna konan bir cihaz uygun basınçta hava pompalayarak, maske ile bu havayı uyuyan kişiye ulaştırmaktadır. Böylece hava yolu sürekli olarak açık kaldığından, horlama da engellenmektedir. 2. Lazer destekli uvulopalotoplasti, horlamayı önleyen bu yöntemde, boğazın arka bölümünde bulunan yumuşak dokular lazerle çizilir. Bu çizikler iyileşirken doku da sertleşir ve titreşim daha az seviyede oluşur. 3. Ağız içi implantlar, yumuşak damak bölgesinin içine yerleştirilen plastik implant sayesinde, damak çökmesi engellenerek, horlama sorunu çözülmektedir. 4. Somnoplasti, lokal anestezi ile radyofrekans ısısı kullanılarak, yumuşak dokular temizlenip, horlama önlenmektedir. 5. Özel diş ve çene aparatlarının takılması. 6. Yumuşak dokuların ameliyatla çıkarılması. Horlama doğal yollarla nasıl azaltılır? Doğal yollarla da horlama azaltılmakta ve önlenebilmektedir. Bunlar şu şekildedir. 1. Kilo problemi olanların, zayıflaması. 2. Uyku pozisyonunu engellemek, sırt üstü yatmamak. 3. Yatarken daha yüksek yastık kullanmak. 4. Burun kanallarını açık tutan burun bantları kullanmak. 5. Sigara kullanımını bırakmak ve uykudan 2 saat öncesinden sonra alkol almamak. 6. En az 7 saat uyumak. Videomuzu burada bitiriyor. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.